lam etna nei nuam lo. Israel numei bangin amaute Toupa hiampi in hon hial in, zong hon lo lam nuam. Bangkim ama khut a na in nang khu hi na chi thei chia, na dam ding dam dam Pathian hi. Na dam ding dam dam Pathian hi. la hiu ka ti ahi dan khan in neipa kiang ah le, mi in ei va sut a, in neitute a la kiphal lo, a la kihong lo leh ei a va chiate a ding a nop lo zia khan maw, in neitute tung ah Pathian min in kipakthu gen a, Pathian in a le tam tak in gualzaw hen la, a maban ua a paito zelna diu a, amau le gualzawna tampi tawh hi sêlna, damtheina, malsawmna tampi Pathian in pe ta hen. Ka lawite hi a thumang thei ma ma zing u, gen di dan ngai ka he pua, thumat dan dan chu kei u Mung a hem buai a buai, Mansang buai a buai, u Suan le a vek ua, Mangboi le nikhua tha kilo chi dan a biak le a vek ua buai chu. Hile le, kei a ding hi pha leh a hun zosia ti hi hung kipiak dawnau hi thupi ka sa ma ma, amau tung ah le a thak thak in kipakthu ka gen ahi. Midang bangin i kitreat zo kei a, hile le i sepkhawmna hi Pathian lalgam nasepna hi ti hi i thei chiat kha poimaw ka sa hi. Pathian lopina ding chau ah i zang i hiu chi kha a thak thak ah ka gen ut ahi. Le u Mungte, cameraman-te kipahhuai lua chi tan gen ding omlo, amau le kinaw hileh bang hileh i gen leh aw le mel poi lo na ngai di leh huai dan a hung kidawng chu ei a diak a nuam lua, tutung diak kha lamzang lua Pathian in hon umpi ahi chi ka thei chiang a, ka feel a. Le hiai a ka kiang a ding nu hau kha tua i video teng kha hon sponsor sak ahi a. Israel numei bangin amaute Toupa kiang